Ohin kuarta-feira, loron 6 fulan Marsu, tinan 2024. Hola fatin iha auditóriu salaun parókia Igreja Oesilo, akontese ona pose ofisialmente ba jestór nomeadu foun, Señór Benedito Ulan. Nune'e Domingos Marques nu'udar jestór sub-rejiaun Oesilo sesante hateten katak. Patrimóniu Estadu, ba kolega administradór postu Oesilo, Benedito Ulan, tuir lista ne'ebé la hanesan. I iha ne'e ha'u sei la lee ida por ida, tanba iha folla tolu ne'e sei han tempu. I ha'u sei entrega símbolu kedas ba xave kantor ha'u-nian, no kaneta nia xave, ho motór nia xave. Domingos Marques hateten nia mós sei entrega aset sira ne'ebé nia simu durante nia mandatu tinan 6 fulan 2. Tuir observasaun APB 23 Online News, sub-rejiaun Oesilo iha suku tolu maka hanesan suku Bobometo, suku Usita Sae, no suku Usita Keno. Hamutuk 15.539.